setelah merasakan kehilangan berkali-kali. Kehilangan beberapa sosok yang bermakna bagi hidupmu. Setelah menelan pahitnya perpisahan, perpisahan yang tak diinginkan, bahkan dalam mimpi sekalipun. Tetapi semua ini telah terjadi. Kehilangan harus mengajarkanmu arti kehidupan yang berubah-ubah. Kehilangan harus mengajarkanmu, hidup ini harus kau tempuh dengan rasa syukur. Dan kehilangan itu sendiri harus kau syukuri. Meski aku sendiri lagi hari ini. Ya, apakah itu menjadi masalah besar? Bukankah ada Tuhanmu di sisimu? Meski aku sendiri lagi hari ini. Tentu, apakah itu menjadi masalah besar? Bukankah Allah lebih besar dari masalahmu?